Аҕа дойду Улуу сэриитигэр 100 тыһыынчаттан тахса оҕо улахан дьону кытта тэҥҥэ фроҥҥа сэриилэспиттэрэ. 35 тыһыынча оҕо хорсуннук кыргыспыттарын иһин мэдээллэринэн, уордьаннарынан наҕараадаламмыттара уонна уһулуччулаах дьоруойдуу быһыыны көрдөрбүттэрин иһин Сэбиэскэй Сойуус Дьоруойа диэн ааты иҥэрбиттэрэ. Олор истэригэр алта кырачаан герой пионердар ааттара, кинилэр оҥорбут хорсун быһыылара үйэлэргэ умнуллубат. Мин аҕам сэриигэ барбыта. Мин убайым сэриигэ ычча. Мин аҕам сэриигэ барбыта 2 сыл буолла. Мин икки убайдарым сэриилэһэ сылдьар. Мин убайым сэриилэһэ сылдьар. Убайбын аҕынным. Оҕолоор, биһиги сэриилэһэ кыахпыт суох. Оҕолорбут дии. Биһиги өссө да кыраларбыт. Суох оҕолор, биһиги сэриилэһиэхпитин сөп ээ. Бартыһааннарга көмөлөһүөхпүт. Чахчы! Оннук! Аҕа дойду сэриитин алта герой пионердара Саша Чекалин тимир көлө поезд айанын суолугар миинэлэри ууран элбэх фашиһы суох гыммыта. Муостаны маныыр харабынайдары дэлби тэптэрэн Сэбиэскэй Союз геройун аатын ылбыта. Марат Казин 1904 сыллаахха өстөөх сыаналаах докуменнарын кистэлэҥ карталарын хорсуннук туруулаһан булан ылбыт өҥөлөөх. Валя Котин сэрии сылларыгар өстөөхтөр сир аннынан барар сибээстэрин быһар, ыскылааттарын, тимир суол эшелоннарын дэлби тэптэрбитэ. Леня Голиков бартыһаан байыастарын кытта хорсуннук сэриилэспитэ, араас бойобуой сорудахтары толорон немец генералын массыынатын тоҕо тэптэрбитэ, немец миинэлэрин схематын туһааннаах дьоҥҥо тиксэрбитэ. Зина Портнова фашистар санчаастарыгар биллибэтинэн сылдьан элбэх немеһи сүһүрдүбүтэ, доппуруоска олорон толлубакка өстөөх бистэлиэтин ылан ытыалаабыта. Боря Цариков өстөөхтөр сэрии сэптэрин тиэйбит поеһы дэлби тэптэрин тыһыынчанан сэбиэскэй саллаат олоҕун быһаабыта, кыайыыны уһансан дьоллоох олоҕу түстээбитэ. Биһиги сүрэхпитигэр герой пионердар тыыннаах, сырдык мөссүөннэрэ куруутун баар. Үйэлэр тухары үтүө өйдөбүл, хорсун быһыылара холобур буолла. Биһиги өйдүүбүт Герой пионердары! Yes, yes! Ытыктабыл! Улуу Кыайыы Геройдарга! Герой пионер оҕолор олохторун толук ууран туран оҥорбут хорсун быһыыларыгар биһиги сүгүрүйэбит.